lah lah hung jao nom hung jao vin tin. Chuti louva jong le, eiho seisin pan u tin. Loudspeaker a koi thei thei ni koi u tin. Chuti le insung mite hon jong la thei diu na. Ipi le kipan ngal leu hen. Tuni sei diu hi Parashat Korach. Rav Avigdor Miller a kona sei diu hin tin. Angai in tuni parasha hi. Tusung parasha in bol diu hi Parashat Chukat toh Balak hung che khom di hin tin. Parashat Chukat hung kipat teng tah le hin. Bung 21 chang 16 a i vetna le ipi asei tam tia le. Tuikul khat alhung tauve ti. Tuikul khat ahung lhung uvin, tui chu adon uvin ahile. Hashem in mipi slicha, lo, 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 lo. Hiti adon jou a chu abana ipi asei be kit ham tia le. Hiche tuikul chu Pathen in Moshe komin asei in, mipi ho sese kou khom in lang, hiche tuikul hi amaho chu pen ati, ati. Hiche hi Rav te ho, khen khat khat in, Mefarshim khen khat khat in ahil chet uva hi a le, ipi asei uvem tia le, hiche hi. Be'er Miriam, Miriam tuikul chu ahi ti. Chu kum 40 jen an umpi a Be'er Miriam chu ahi ti. Ahinla, akhat langa chu Ibn Ezra toh Ramban ipi asei ham tia le, ahipoi ti chu, hiche hi Miriam tuikul chu aseina ahipon, tuikul thah beh aseina ahi ti. Hiti chu, ahi jou jou a chu ala choi pai pai u ahi ti chu. Ala choi pai pai uvin, question lentah khat lai hung potdoh. Ipi asei tam tia le. Pathen, i het diu chu Pathen thil khat eipeh uva le, kipa thu sei ngai chu, kipa thu in sei teng tah le Pathen aban jong ahin pe nom uve ti chu. Phunna di hol a le, thil khat chu Pathen eipeh chunga kipa louna di hol a le, kipa louna di eipe ji e ti chu. Kipana di hol a le, kipana ding eipe be ji e ti pa na. Kipana ding pa hol ding jeng ngai chai pi chu tale. Tua tuikul an pe a kona chu, Am Israel te chun Pathen komin kipa thu asei uvin ahi ti chu. Ahile, ahi chu. Ahi chu a kona chu Ramban in jo asei bang uva chu, hiche keiho, kei ngaidan vang ahipoi ti chu, Ibn Ezra in. Hiche kei ngaidan vang, Be'er Miriam ahipoi, Miriam tuikul ahipoi ti chu. Ajeh chu veleu hen. אשר אמר השם למשה, אסוף את העם ואתנה להם מים ti. Ajeh chu ipi asei ham tia le, Pathen Moshe komin asei in mipi ho chu hin kapui khom uvin lang tui pe uvin ti ahi ti. Chua kona hetdoh thei u chu tui chu alui pa chu asei ahipon athah pa chu asei hinte ti chu. Ajeh chu hin pui khom uvin lang pe uvin ti chu matana chu thilpeh thah khat ahi e ti pa chu chua kona chu hetdoh thei u ahi ti chu. Tun, lungdon um tah khat chu het diu chu ipi ham tia le, Torah sunga hi veleu hen. Mun chom chom a hi Pathen koma kiphinna nei thei tah le bou Pathen ape ngen chang chu atang ho na le. Sa le nga hihen lang, mana hihen lang, ipi jong le, akiphin uva kona Pathen ape chu. Ahinla tu chunga hi, thum lou hela, kiphin lou hela, Pathen ahin pe chu. Ti chu, hitobanga level khat ahin phah na thei ding ti chu ipi seina ahi. Hichan gei level ahin phah na thei ding uva chu Pathen ipi abol ngai o. Alunglhaisah ngai chu Pathen chu. Pathen alunglhai teng tah le bou mi khat chu lunglhai lou hel, mi khat chunga chu nalunglhai lou a le, gift na gapeh lou hel, chu matana na le. Ajeh chu hi a le, Pathen jong Am Israel te chunga alunglhai tai ti vetsahna ahi ti chu. Hiche lunglhaina pa chu hoiya kona hung kipan doh ahi na. Question lentah hung hita chu, ajeh chu vet a hile Moshe Rabbeinu in, nangho, Am Israel te ho chu ana sei chu na le. Mi iti sei ding ham, Pathen taitom ho ti ahi, ana sap chu. Chutobang chu vet a le, kiphin, kiphin jeng o, mi lol tah te, mi ngong tah te, iti sei ding ham, mi phalou toh kilou jeng chu Am Israel te chu. Achu hi a le hoiya kona Pathen lunglhaina chu ana kimu doh jou ham na le. Question lentah hung potdoh tai ti chu. Hiche jou a chu, tua chu ipi hung ti tai. Ahinla tua hi, tui matana a ding ahin pe uva, tui ahin pe phat uva chu. Hiche jou a chu, ipi hung ti tam tia le, Am Israel te chu, Am Israel te chun Pathen a ding a la ahin sa pan tauve ti chu, aban chu in sim lhah pai a, la sa Pathen a, tui ahin pe jeh uva Pathen koma kipa thusei in la choi pan ta chu. Achu aseina a chu ipi asei, באר חפרוה כרוח נדיבי העם שרים. Hichu ipi ham tia le hiche tuikul hi, adang ho ahipoi, eiho lah a dinga, mi tzadikim ho a, lamkai ho jeh a kona bou imu ahi ti. Ihet diu chu, Pathen in, Moshe, Pathen in Am Israel te koma hi tzadikim thum ana pe. Adang dang chu ahin na ve ta hinla. Alhangpi a chu Mika in bung 6 chang 4 na pe se. Na masang la Vaishlach lefnecha et Moshe veAharon uMiriam. Moshe, Aharon, uMiriam. Moshe toh Aharon toh Miriam kan sopi uve ti chu. Ibola an sopi u, ajeh chu Am Israel te puihoi na ding uva hi chun. Hichea chu Devarim bung 5 chang 25 a ipi asei em tia le. מי ייתן והיה לבבכם זה להם ליראה אותי כל הימים ti chu. Ipi asei em tia le. Keima in hiche phat lai tah ti chu ipi asei ham. Hiche het uva apoi apoimo chu. Khatna Sinai mol a hung dindoh uva chu, hung Torah kisan ding a um uva chu, level u asan dan dan chu ajeh jeh umlou chu. Level u asan jal a chu Torah in akisan u chu. Torah in akisan u, het diu chu, Torah in akisan u chu, eihon Shavuot ahi tiu, Shavuot chu 6 Sivan chu, ahinla. Khat khilam, 6 Sivan chu. Ahinla, Torah kisan ni dihtah u chu, adang hilou, 7 Sivan bou chu, ibola 6 Sivan a iman u, ajeh chu, 6 Sivan ni a Torah sang thei ding level gei pha phat uva chu, hiche level pa phat nau kipapi na chu, 6 Sivan ni a Shavuot iman u. Ipi chu le level sang tah in alhun u chu. Hia chu level sang tah in alhun u hi a, Kabbalat HaTorah, Torah in akisan nau pa chu. Hiche level sang na pa chu nahin kholhung kei uvin tudet jing uvin ati hi chu. Ahi a chu ipi ham. Hiche a chu, hiche chu abol theina ding uva chu, Pathen Moshe, Aharon toh Miriam ahin solpeh ahi ti chu amaho chun, eiho, eipho diu, eisuh tunga na le, eihil diu, hitia kona chu ahin puihoi diu ahi ti. Moshe Rabbeinu chu het tah chu Aharon in jong akithopi a, Miriam jong chu numei ho langa dinga na le, numei ho, nasatah a puihoi ji ahi ti chu. Ahi chu jouse chu ga koidoh phot leu hen. Question khat ahin doh ta chu, hiche jouse, ipi ti sei Pathen Israel te angailut dan pa chu, ipi mong mong a kona hung kipan ahi dem ti chu. Ajeh chu, jua het ma bang uva chu Moshe Rabbeinu toh, Miriam toh, Aharon in, kitho uva, Am Israel te chu ahin hil uva, ahin puihoi a kona chu, Hashem ngailutna pa chu, Am Israel te dinga hung sang a, chule atui pa chu jua sei bang uva chu, nale tui pa chu hung khangdoh a, hiti chu Am Israel te thilpeh chu iga gel mong mong leu hen. Gamthip gam a kium chu nel gam a nale, asan asa jeng ding, chulai mun a tui hin nei ding kiti chu. Nale acham cham a hung potdoh jeng ding kiti chu. Thil lentah ahi chu. Ipi ti hung potdoh ham jua sei tah chu. Kona laidoh ham, amaho lah a tzadikim ho. Nale tzadikim ho kitho uva laidoh ahi ti chu. Iga gel a nel gam a tui ga kilaidoh chu. Ahithei, eilou hel ding thil chu. Ahinla, ipi aseina ham thil tekah thu chu. Tzadikim hon laidoh ti chu amaho in lamkai ho chun, lhagao lama lamkai ho chun, amaho in achonphat nau jal a chu Pathen thilpeh hi eipeh u ahi tina joh ahi ti chu. Ipi chu tale, tun, het diu chu tua hi, Hidush nal tah khat sei diu tai ti. Ihet ma bang uva chu Am Israel te hi, gamthip gam a hi kum 40 sung sese vaitham dinga ihet hung khat ta chu ibola ham. Hiche hung kipatna chu hoilai ham, het soh kei u chu. Tua, Meraglim, tua khat ho, gamveli a pang ho jeh a chu, Am Israel te chu, kum 40 jen vaitham dinga hung um ahitai ti chu. Ahinla question nal tah khat ahin doh kit chu ipi ham tia le. Mishkan ponbuh hung kitundoh chu, itia chu ham, Kadesh Barnea a imu uva chu, hiche petna chu ihet diu chu, ana ikhat nailou piu chu, achu ana iti sei ding ham, gamveli ho ana kisol nailou pi chu. Akisol lou ahi a le, a Mishkan chu iti kisa ai. Mun khat a pat a mun khat chan a chon lele thei ni a kisa ai chu. Parashat Tetzaveh toh Terumah langa, nale, mun khat a pat mun khat chan a chon lele theina dinga Mishkan chu kisa chu. Ahinla, chon lele thei ding kiti chu, kum ijat, kum 40 sung sese kichon lele thei dinga asa u chu. Ahinla het diu chu, thil kidang tah khat chu ipi ham tia le. Hiche petna chu kum 40 sung sese vaitham diu ahi ti het nailou piu chu, ajeh chu, Meraglim ho chon, gamveli a pang ho chonse nailou piu chu. Achonse lou uva le, hoiya kona ibola Mishkan chu dop lele, chon lele thei dinga asa u ahi dem, ibola asa u ahi dem na. Gatang a, Kadesh Barnea a pat a Israel chan chu ni 11 bou ahi ti chu lamjotna dinga. Ni 11 seh seh a chu hapta ni jong lhing lou chu. Hapta ni lhing lou, hapta ni kah a chu Israel gam lhung jeng diu bou. Hapta ni kah alhun jeng na diu ahi a le. A in chu, ibola mun chom a chon lele thei dinga asah masat u ahi dem na le. Hichea kona imat doh thei u chu Pathen in, Am Israel te chu, Meraglim ho achonset masang jeng uva jong chu na le. Milim, tua khat, gamveli a pang ho amaho achonset masang jeng uva jong chu Pathen in kum 40 sung sese Am Israel te chu gamthip noiya aumsah diu chu. Hichu agel lhah masat ahitai ti chu. Ti chu ipi seina ham, gamveli a che ho jeh a chu, amaho jeh a Am Israel te chu vaitham den u ahipoi tina ahi chu. Nale, het thei vai tua sei u chu. Kan ve sei kit di chu. Mishkan pa hi, Mishkan chu kum 40, Mishkan ahung kisah dan chu ipi ti kisah ham tia le, mun khat seh seh a um den dinga kisah hilou pi chu. Amun mun a chon le le, chon suh chon cho theina dinga ahung kisah chu Mishkan chu na chu. Ahile, i het diu chu, ahinla i het diu chu, Bnei Israel te chu, Israel chate toh chun, Israel chate chu, Israel gam alhun na ding u chu, ni, hapta ni lhing lou pi chu, chi kah seh seh chu, na le lampi chu. Ajeh chu, milim, tua in ja sei bang uva chun, tua khat, gamveli a pang ho chonse nailou pi chu, chonset lou jeh uva chu. Alampi chu hoitah ve na le kum ti sei dam, ni 11, ni 11 kah a, alhun na thei diu mun hi bou chu. Ahile ibola, kum ni 11 seh seh a kah a galhun na thei ding mun a chu, Mishkan chu chubanga chu dop le mun chu, che a dop le theina dinga chu asah u ahi dem na le. A answer chu adang hilou. Pathen ahet masat ta chu vaitham diu pa chu. Na le, Pathen agon masat ta chu vaitham diu pa chu. Ibola agon hi dem ti chu question chu. I hethem chu na le tua chu. Ache dan pa chu, i hethem tau chu na tua chu. Kan vel sei kit ding ham. Avel sei kit leng. Tua i khat gamveli a kum 40 sung sese i hung vaitham nau pa hi, itia hung kipan ham tia le. Tua Parashat Shelach a gamveli ho chun, Israel gam a gache uva, gavetlhi uva, kona ni 40 sung sese a, agavetlhi nau a, kona hung potdoh a, thu ahin poh pa chu, thuse ahin pohdoh ta chu, na le. Ahin poh a kona chu Pathen in ipi asei, ni 40 sung sese, thuse na gahol jal uva chu, kum 40 sung sese nangho jong hilai mun a hi na vaitham den diu, Israel gam lut theilou, na um diu ahi tia agaosap chu. Na le. Hiche a kona bou chu kum 40 sung sese hung vaitham pan. Ahile chu hita le, hiche a gamveli ho, ache masang ho a pat na chu Mishkan kisa chaisa ta chu na le. Mishkan chu masang lang peh a, Egypt a kona hung potdoh Torah kisan chu lang peh a hung kisa ta bou chu. Masang lang peh a thu ta bou chu, tua khat Mishkan hung kisa na pa hi. Na le, ahinla asah uva chu, ipi ti asah uva. Asah pet uva chu alunggel uva hi, ipi ham tia le. Israel gam chu ni 11 kah a lhung lou jeng diu bou chu. Amaho lunggel a chu na le. Ajeh chu, chonse nailou piu chu gamveli ho, achonset lou jeh uva chu kum 40 vaitham ding chungchang thu agel phah lou piu chu amaho na le. Ajeh chu amaho jong gangchel a lut jeng diu dan a kigel u chu. Gangchel a lut jeng diu ahi uva le, a Mishkan sah u chun, kum sot tah vaitham le ding, dinmun a, vaitham le thei ding mun, amun amun a chon le thei jeng ding, Mishkan asah u chu amaho in. Na le, Pathen asah sah chu. Ale, naicha bou chu Israel gam chu Kadesh Barnea a kona ni 11 bou lut ni chu. Naicha lhutna ding chu, chubang banga chu chon le chon suh chon to ding asah ngai lou piu a Mishkan chu na le. Mun khat na um den thei ding asah leu sai ta chu na. Hiche chu ni 11 jou teng tah le, Israel gam alut jou teng tah le, Shiloh mun a tundoh u chu Yehoshua khang kichaina kang peh gei a kum 300 val lang peh, hung um den di ta bou chu lai mun a, Shiloh mun a, na le. Kichon lou di bou chu. Ale, chu, hethem lou chu na kasei chu. Kichon lou hel di thil hi chu, ale amahon vang chu, Pathen in akichon dinga, amun mun a chon le thei dinga, asah sah u chu Mishkan chu. Na, ahinla khat langa chu, isei bang uva chu. Amun mun a kichon le thei dinga asah sah u chu. Ahinla kum 40 sung vaitham ding chungchang thu het phah nailou pi chu, ti chu ipi sei nam Pathen agonsa ta chu kum 40 sung sese hung vaitham diu pa chu. Hethem tau chu na, sei chu. Kum 40 sung sese vaitham diu hi a, hiche chu, Am Israel ten het nailou piu chu, Israel chaten het nailou piu chu. Ajeh chu chonse nailou chu, achonset uva kona bou chu kum 40 sung vaitham hi a, achonset nailou jeh uva chu, avaitham ding chungchang thu ahet lou piu chu, ahet lou uva le, ahinla Mishkan sah u vang chu Pathen kum tampi tah khat, kum 40 sung sese, vaitham sung sese a, amun amun a, ahin chon le thei ding uva Pathen asah sah u masat u ta Mishkan chu, na le. Ti chu ipi seina ham, Pathen agon masat ta kum 40 sung sese a, avaitham diu pa chu. Agon masat ti chu ipi seina ham. Ti chu achonset jeh uva kona chu kum 40 sung sese chu vaitham ahi pouve ti chu ahung kimu doh thei tai ti chu. Achonset u chu henge achonset uva kona, achonset u chu amanchah hina chu. Kum 40 sung sese ahung vaitham nau jeh khat chu tua Meraglim ho, gamveli a pang ho in, thuse ahin poh jal uva chu, kum 40 sung sese hung vaitham u chu, ajeh khat hung hi na chu, ahinla ajeh pi hilou pi chu, ajeh pi pen na le. Ajeh khat na chu, ahin ajeh pi pen lou pi chu, ajeh pi pen chu ipi ahi dem. Na le, ahi a chu, ajeh pi pen ahi poi, ibola ahi poi ti u ang ajeh chu, Mishkan chu, achonset masang uva pat na chu, kum 40 sung sese, amun mun a chon le thei dinga asep masat u ta chu la Mishkan chu, achonset masang jeng uva jong. Pathen asah sah masat u ta chu la ti chu, hiche jeh chu ahipoi ti pa chu imat doh thei u ta chu na le. Ahi a kona chu ihin hetdoh thei u chu ipi ham ihin vet diu ta. Thil che dan pa chu hetthem nau chu na le tua chu. Chulai kah chu hung poimo pen ahi a le, hoitah a ve ve lai kan sei chu. Apoi a poimo chu. Ibola ham ti pa ihin het diu pa chu poimo. Ajeh chu adang hilouva, kum 40 sung sese a chu ipi abol uvem. Tua hi het, tua hi ivet diu chu. Kum 40 sung sese a chu, ihet diu chu. Am Israel te chu. Mi 10 chung cheh a, athutan police ti diu ham na le, achung uva thutan ding mi um cheh uva ahi ti. Mi 10 chung cheh a. Mi 10 cheh chunga. Ale, mi 50 cheh chunga jong khat um kit ding. Mi 100 chung cheh a jong khat um kit ding. Mi 500, ta chu aban ban a hung um to pi a, abon bon a chu, achung uva thutan vaihom ding 78,000 jeh. 78,000 jeh na um e ti. Chu jat chu um ahi chu. Iti dan a na. I kihel a le, mi jouse chu, i ga potdoh a le, mi jouse themgao ngen chang hi kit u chu, i het diu chu, achung uva vaina po chu. I het ngai u chu, achu ti chu ipi seina ham. Ipi abol vang hiche lai a, tua thutan vaihom a chun. Mihem, tua hiche pa in, mi jouse, anoi uva um mi jouse chu hoitah a vet tup ma chu. Mi khat chun lashon hara asei kha dem, khat chun Sabbath ni apal keh a um kha dem, khat chun hiche abol khel a um kha dem, abon keh a choi jouse avet cheh, abol khel a um leu, report chet chet na le. Moshe Rabbeinu kam lhung chet a ban, report chet chet, report thu atan chet chet jeng uve chu. Chuti bang dinmun a um uve chu, strict tah, strict, strict, strict dan dan chu jeh a um uve chu. Na le, hethem chu na le tua chu. Abol khel chet um leu, themgao ngen u, aga mudoh leu, akaidoh leu hi jeng chu. Hichan gei a chu, mi jouse chu ti chu um ahi chu. Ahin, hiti um jal uva kona chu, thengtona nasatah a hung kaldoh ahi ti. Chu chun. Mi jouse in Am Israel pumpi chun abon uva Torah ajil u chu, koima chan natoh ngai lou piu jeh chu vana kona manna hung kisuh na le. Mi jouse in Torah ajil u chu, kum 40 sung sese chun. Nasatah a Torah ajil jeng u chu. Hichan gei a chu vetkolna um, hichan gei a chu thengtona hung umdoh jou ahi ti chu, kum 40 sung sese chu. Achu Bilam jong chu i het diu chu, Am Israel te kidan dan u chu chu. Bilam in, tu parasha a hin vet diu hin mu diu chu ipi ham. Bilam jong chun Am Israel te chu, hoiya kona avet u tai. Mol chunga kaltou a Am Israel te chu avet uva le. Hichea kona chu an pachat chu na le. Koima chan, Bilam pachat banga koima chan an pachat kha lou chu Am Israel te het diu chu. Hichan a chu apachat chu. Am Israel te chu ahin vet ipi, hichea kona jildoh thei nal tah, ahin ladoh kit na ipi asei em tia le. Am Israel te nasatna, alitnau pa hi het thei nom a le. Anoiya kona vet ding hilou, achunga kona vet ngai ti, chihna nei masat ding, chihna nei a kona Am Israel te hin vet teng tah leu, a level u san dan in het thei diu ahi ti. Chuti lou tia, anoiya mun nem a kona imo vet na le, iti sei ding ham, Am Israel te houbol ho hin vet na le. Imacha gel lou, ama jong nakui anei, ken jong nakui kanei, ama jong mit anei, ken jong mit anei na le. Ui dan jong kibang mai thei, chu akhel lou chu. Ahinla, chihna nei tah a hin vet teng tah le. Houbol khat chu, hoitah Sabbath ni nit khat chu, hoitah tzadik, mi tzadik khat chu, na le, hoitah tzitzit kisil jing, hoitah shachrit mincha arvit mang jing, hoitah a houbol khat chu, i hin vet na hi a le, chihna nei tah a mi ching khat ahin vet teng tah le, achih dan u ahi chu, a level u san dan ahi chu. Tua Meitei ho lah a jong ve leu hen. Judaism, mingol cha cha koma khun Judaism khe kati le chun, ahet pha lou ding. Ahin aching jep jep, lekha them jep jep ho khu kadong tan. Judaism khe ti le chun naja, naja. Eija, eija kiti ding. Hichu chu, Judaism te, Juda ihi nau hetna dinga chu, ipi ham. Hichu masala kasei chu, ahinla, chu koidoh leu hen. Judaism hi nau, alet dan pa hi, mihem in chihna nei tah a hin vet teng tah le bou, ding la chun alet dan, ilet dan u min amu thei ahi ti chu. Hiche ho jouse chu, ihin khat nau pa chu, hiche ho jouse ihin kimu nau pa chu, kum 40 sung sese chu. Kum 40 sung sese a na itoh pau chu, na le. Tua chu Pathen kin dia kipehdohna sangtah inei pau jal a chu, hiche dinga chu, vaitham a, chom, cha sese vaitham a ina um u ahi ti chu. Hiche ding jal chu Hashem in adei, na le, level u kal ding pa chu, chu adei jeh a chu, kum 40 sung sese vaitham u chu. Bilam in, hiche pet na chu ipi asei. את אשר ישים בפי, אותו אשמור לדבר. Pathen in kakam a koi bou chu, hichu kasei ding ahi ti chu. מה טובו אוהליך יעקב. ichan a Israel ma, na insung ho, na tent ho ti hiam, na ponbuh ho ichan a hoi tam Yaakov, na le tia sei chun. Hijeh chun het diu chu, ponbuh Torah sunga ponbuh kiti popo a le Torah seina hi chu. Chu Torah jil ho amu a kona chu, Bilam jong chu chubanga chu, angailutna sang hi chu, Torah jil pa, alet dan dan chu imu doh thei kit u nale. Hiche a kona chu, hichu Hashem in eipachatna pa chu Bilam kama kona ahin jahdoh. Hashem in eingailut dan pa chu eihin kimudoh thei uve ti chu. Ahia chu, hiti chu ihin het uva, hichan geiya nasatah a ihung kipatdoh nau pa chu, Pathen ahin mu phat uva chu, ipi ti tam. Vetsahna khat na chu, numei, pasal khat chu taute. Pasal khat chu, aji in eingailu hen tia le, ipi abol ding ham. Thil neh thei chu von hoi tah tah, hi tam tah tah, cho, jat cho pi jong le, aji nu chu kipa mai thei, kipa lou mai thei hinla. Hiche sanga chu, angailutna hin vetsah ta hen na le. Pathen, ama ajipa, ajinu lung, ama akipa pan dingin hung um ta hen. Apha phalang in hin houlim, hin kihoupi hen lang. Phun, iti sei tham ajinu khan khum da be jeng hen lang hile, ipi ti tam. Ajinu kipah jo ding chu, hitabang pasal chu na le. Thil tampi tah tah, von hoi tah tah, chohpi ding, asun ajan a phun phun jeng ding, pa, ngailou jeng a hou ding. Hitabang numei chu kipah mong mong na dem, athil chu ijat nei jong le. Kipah lou hel ding chu. Hitabang a chu, eiho het diu chu, eiho jong Pathen lungdei lam hin hol ding uva hi a le, ipi ham bol diu chu, na le. Leiset thil tampi tah tah ichoh doh ilamdoh diu pa chu hilou pi a. Pathen kin a kipeh pau chu. Torah in jil pau chu. Torah thu in ngai uva, Torah lampi a hung che pau chu, ahung hat pa chu. Hiti chu hung hi teng tah le, in jo asei bang uva chu. Pathen in ichung uva hung kipah chu. Ahia chu ipi asei tai. Am Israel te in, an la an sa uva chu, Alai be'er anu la ti asei chu. Hung khangtouvin na le, hung khangtouvin o twikul ati a, la asa uve ti chu. Ipi asei na ham ti chu question chu. Answer chu adang hilouva. Khantousah ding chu adang hilouva, Chaim birtzono. Na le, Hashem, aseh ratzonecha, aseh ratzon Hashem ratzonecha ti chu Pirkei Avot. Pathen lungdei lang chu, lam chu, nangma lungdei lam hi sen ti chu, hia chu, het diu chu, tua isei pau chu. Pathen lungdei lam pa chu khantousah na tina joh ahi e ti chu. Ahi banga chu eihon jong, Pathen lungdei lam chu ihol nom uva le, hiche ama lung, slikha, Pathen kipana pa chu, Pathen in eingailutna pa chu ihol nom uva le, ama lungdei lam a chon pa chu. Ama lungdei lam pa ihin hol pau chu, hiche pa chu ikhantousah diu chu ahi e ti chu. Chutile aman jong gift eipeh peh jeng diu chu khat langa sei ding a na le. Vangbohna eipeh peh jeng diu ahi ti chu. Pathen mitmu a, iti sei ding ham, kipa um hi ding chu. Ichan geiya poimo ham tia le. Chovot halevavot na'aseh avodat Elokim, perek gimel, ipi asei ham tia le, צריך אשר יתברך, שהתמורה עודפת עליו. Ipi asei ham tia le, mihem khat mitmu a hi, mihem in, ama le ama, hiche leiset chunga ama le ama, ahin kisep phat ding, ni phat cheh hung hi ding pa chu ahol jing ngai ti chu vetsahna khat na, kei mi lungtong kei tai taute, ka lungtonna ka ngah ding, mi phunche kei ka phunchena ka ngah ding, na le, ka thil, ka mit a hi vet phalou lou, ka vet jing jeng a ka ngah ding, eima le eima kisep phat ding pa chu, eima le eima, mihem hi got ngai chu, na le. Numei ho toh ka kiha hou le jia, numei ho toh ka kiha dai le jia, le chang chu ka ngah got ding. Na le, ka phun set tena hile, ka phun ka ngah got ding. Mihem hi got ngai chu, mihem dihtah khat chu ti chu bol ngai lou pi chu. Phat nei, phat ho val ho in bol bol chu chu, na le. Phat nei lou ha di lou pi chu. Tua numei ho ka dai le, ka vet le. Chu chu chas v'shalom Israel te a di lou pi chu chu. Israel te a di chu ipi ham, aseh ratzonecha ratzon Hashem. Aseh ratzon Hashem ratzonecha, Pathen lungdei lam pa chu, eiho lungdei lam hi sa di chu. Mihem, iti sei ding ham, eima chu, mihem hung hi got pa chu, poimo e ti chu, poimo. Ahi a chu, hiche pa chu mihem khat in, Chovot halevavot ipi asei. Mihem in ama le ama chu, hiche leiset chunga hi, kisem pha cheh hen lang, na le, ama le ama hung kisem pha cheh cheh hen lang hi hen lang hile, ama hitabang mi chu, thilpeh tampi tah hung kipe ding ahi ti chu. Nangma in, hi nang le nang na kisep phatna in hung kipeh doh jat sanga, avel vel a hung kipe, hung kinung peh ding ahi ti. Ihet diu chu, Vilna Gaon ipi asei em. Mihem khat chun hiche leiset chunga hung a, Ama le ama kisep phat lou va, ahi, ahi hina sep phat lou va, ahi a le. Hitabang chu ahin lo um poi ti chu, ahung pen lo um poi ti. Ajeh chu Torah, adoh chu Vilna Gaon koma masang sei tau chu. Ibola, chubanga chu poimo ahi a, eima le eima kisep phat ding kiti, ibanga chu poimo ahi a le, ibola, Torah sunga hitabang mitzvah um lou pi a, nang le nang kisem phat ti mitzvah um lou pi a, na le. Khatvei cha kisei kha lou pi chu, ibola, chubanga chu poimo ahi tem tia Vilna Gaon ahin doh. Ajeh chu, Torah sunga mitzvot jouse hi, hiche ding jal a chu eikipeu ahi ti. Eima le eima mi, imi hina kisep phat dinga, na le. Chan dinga tzedakah, tzedakah hi ala kipeh kihong phalna, na le. Shabbat ni tau te, Shabbat ni a bol ding, bol lou ding, dimset ma chu, ti chu pe hai. Eima le eima kituh tang ji hetna di hi chu. Eima le eima, i thil, phal, thil, neh thei ti tau te vetsahna khat ni. Neh thei khat chu alou a le. Thil hoi jong hi aphal um ahi chu, neh thei ti tau te. Biscuit. Ka neh val behseh a le, kei a dinga phal lou chu. Na le. Ka du chan chan ka neh got a le, kei a dinga phal lou chu. Ka kituh tang jou ngai chu. Achi banga jong chu. Achi chu, ahin la Torah kiti vang chu, ahi tia, a limit um lou. Na le, thil dang kiti phot phot chu, a limit um ahi chu, a limit pa chu, i kituh tang jou ding uva, Shabbat eipeh u chu Pathen in. Shabbat ni nit ding ta le, kituh tang jou chu, na le. Achi pa chu, ya, kituh tang jou ding uva Shabbat eikipeh u. Ahi tabanga mihem hina, mi hina jat chom cheh ho sese chu. Ei cho ding jal a chu, Torah eikipeh u ahi ti chu. Thupeh ho eikipeh u, na le. Hichu chu, eima le eima, imi hina pa, hin kisep phat, hin kisep phat, hin kisep phat ding ta leu. Hichu Hashem lungdei la, lamlen pen ahi ati chu. Lema'an emtsa chen be'eneha, Hashem mitmu a lunglhaina ichanna diu pa chu ahi ati chu. Hiche pa chu Moshe Rabbeinu in hiche asei pa chu, leiset chunga thupi pen tah ahi ati chu. Mi tampi tah in ipi ham, mitzvot abol u, ahinla mitzvot abol pa hi ibola abol u ham. Aga muna dinga abol bep seh u ahi ti chu mi tampi tah in ahinla. Aga mu pa chu poimo ahipoi ti chu. Tuni ijil doh pau hi ipi ham. Tuni ijil doh ding pau chu dang hilou va. Aga pa hiche mitzvot itoh doh uva kona aga imu pau chu poimo ahipoi ti chu. Ahinla. Hashem mitmu a lunglhai ding pa chu. Na le. Hiche pa chu poimo pen tah ahi chu. Chu, vetsahna khat na, Rav Alon Nava kona kana ja doh khat chu ipi ham tia le. Leng khat in cha thum anei chu. Cha ni anei chu sikha. Chapa khat chun, iti sei ding ham, apa in amu nom lou ahi, chapa khat pa chu. Khat pa chu angailut jeng. Na. Achapa khat pa chu hung teng tah le, lengpa chun athil angeh jouse apeh loi, peh loi, peh loi ji, asol doh loi ji. Ahinla khat pa vang chu, akingeh sa jeng ji ahi ti chu, ajeh chu, akoma, achapa chu akoma um ding chu adei a, angailut chun a chu, akingeh sa ji, achomkhat um be na, tia hi aum sa ji ahi ti chu, chubanga chu, Pathen in ithil ngai khat eihin peh vah lou va le, eingailut jeh a, ingeh ngeh diu thum thum diu pa chu adei jeh ahi ti. Ipi chu tale, ahinla, Hashem mitmu a ngailutna ichan diu pa chu, na le. Hiche pa chu apoimo pen tah ahi ti chu, ikipa man, ikipe loi ding pa chu, chu Hashem in adei lou pi chu, Hashem in eingailut lou pi chu. Eingailut lou pen, sana ibol chu khat langa sei ding ahinla. Hashem in tu leiset chunga ikin diu pa chu adang hilou. Hashem ngailutna ichan diu pa chu ahi ti. Hichu hinkho ahi ti chu. Hashem lungdei lama ihung chon thei pau chu, hinkho dihtah chu ahi ti. Ala, hiche sei teng tah leu la panpi sei. Hiche sei teng tah leu hin. In gel diu ahitai ti. Ipi kibol hen lang le Hashem ngailutna kachan thei dem ti pa hi question hung lengdoh ahitai ti. Khat langa nakigel mai thei, ipi ti nakigel thei. Kei serious cheh cheh tang kate na le, tot le, i le, khat toh kidai le, khat toh kitot le, bol da tang kate tia nagel mai thei. Nasei chu dih jong dih mai thei ahi ti chu. Ahinla, iti sei ding ham, serious tah um jing jing ding, mai mol ding a, iti sei ding ham, um jing jing ding chu Pathen adei mong na dem na le. Ati khat langa gel a le, het diu chu, kipa pa jeng ngai chu, mai smiling jeng ngai chu, ahinla kama hung toh ho kiven kit ngai chu. Mi, hiche bana chu, mi toh gatot le ding, mandoh mandoh Torah thu toh kitoh lou, gamandoh mandoh lou a, gasei le, gapao le ding, tina hi kit lou chu. Hichu hin sei uva le, thil boi cheh cheh, thil se cheh cheh, hung potdoh thei nalai na le. Sei tau Tehillim a kona, ufmosav letzim lo toshav. Mi jon pai ho lah a tou le lou ti chu, tua Tehillim von von a na le. Tehillim bung 1 a, ve leu. Mi jon pai ho lah a tou le lou. Mi jon pai ho chu koi ihi chu a. Hichu chu tot le phat anei uva lou na le, phat aho behseh u. Mun khat a kitung khom diu. Thu tot khom diu. Hichu chu letzim, ibola amaho chu letzim kiti u ahi. Avel vel a sei tau chu, ajeh chu, Mi jon tai kiti pa chu, ihet na lechim kiti pa chu. Lets kiti hi, lets, lechim chu lets a kon kiladoh a, lets kha full form pe. Lamdan ucha dik, ama le ama chu Torah hetna nei toh cha dik dan a kigel ta chu ama le ama chu panna bei a ta chu, phat asuhmang ahi ti. Chu chu Hashem in angailutna dan. Angailut lou dan dan chu, mi cha dik khat chu amaho lah a tou le lou ding ahi ti asei jeng da Tehillim in na le. Ahinla kipa pa jeng ding pa chu pai a poimo chu, ipi a kipa diu ham, Pathen Torah a kipa diu. Pathen Torah, Pathen dan le mol bolna a kipa diu chu. Kipa ding pa chu poimo kit na le. Ahinla ipi chu ta le. Idea dang dang jong um nalai ti, ti lou a jong. Adang khat chu ipi ham tia le. Phat chang jouse a, na lampi na kisep phat got ding. Na le na thilbol pa chu, ipi ti le ahoi cheh a kabol thei dem. Ipi ti le Pathen kin kabol, tefillah kaman ta chu. Ipi ti le ahoi cheh in, a-al thei cheh in kamang thei dem. Na le. Ipi ti le jingkah kathou vah cheh in, hoitah shacharit kamang, hoitah shacharit ahoi thei cheh in kamang thei dem. Ipi ti le, chu, ol ol a i thilbol ho jouse, hoi cheh cheh a hin bol got pa chu. Hiche pa lunggel nei jing ngai ahi ti chu eima lampi. Mi lungtong kahi a le, okay, tua pat na kalungtong nai kasuhbei got ding, kasuhnem got ding. Kisen the thu, kanu le kapa sen the thu kahi a le. Kahiche pa kangah ding chu, chu, i het diu chu, kibbud av va'em, mitzvah alen a len chu, nu le pa jabol ding kiti. Mitzvah alen a len chu. Hiche pa chu, ipi ti le, hiche kabol jing pa chu, kanu le kapa kasen jing pa, ipi ti le kangah ding ham, ipi ti le amani kipana kahol thei ding ham, na le. Ahin limit umna chu, khat langa, chu halakha, achom cheh hin tin. Pathen thu pa chu hin la, nu le pa thu sanga Pathen thu sang chu kit ho jong um in, chu chu min koi phot leu hen. Ahin la, itobang chu, ipi ti hen lang hi le, chu chu, ipi ti le chu lampang ho mi chu, chu a hi kei le kei kisem pha thei ding ham, na le. Ipi ti le kalungtong, kalunghan jing na pa hi kasuhmang thei ding. Hiche ho chu hin sep phat diu pa chu. Kamo nui nui a hi le, kanui pa hi, kanui chen na pa hi, ipi ti le kasuhmang thei ding ham. Kamo tot tot a le, ipi ti le kamo tot tot na pa hi kasuhnem thei ding ham, na. Hiche ho chu Pathen kin i bol nau, Pathen lunglhaina i hol got nau pa lampi a dia, chu chu eima le eima kisep phat na pa chu ol ol a hung khan teng ta le, chu Pathen kipana pa chu ahi. Hiche na dinga chu, Pathen in mihem hi ahin sep, Pathen mi, chu bol thei dinga Pathen mihem hi tha, ipi ti sei tham, manchah eipe lhingset u ti. Mihem kiti hi i het diu chu. Mihem kiti hin i het diu chu. Aban, aban, thil khat chu aban, aban, aban hol be be ding, dei be be ding kiti hi, mi hina kinei ati. Ahile, hiche lah a i het diu khat chu ipi ham tia le. Dei, ngai le dei jouse lah a den pen hi, i het diu chu, jachanna pa hi. Mi khat ei ja le, na le, mi khat ei mu le, ei mu sang le. Ei suhe ti chu mihem in aha del pen ji hi. Ei chu dinga chu ahinkho gei a tohdoh mi atam ve ti chu. Ahinla. Ipi ti tai. Ai khat dan dan chu ipi ti tam tia le. Panna be a. Ama ahatna pa, min ei mu sang u hen lang kathi jou teng ta le, ei gel sang diu ti pa gelna pi bol diu tai, gal a kache ta mi khat. Gal a kache na hi, hoiten ama le ama hinkho kiven to gom gom in sat sat hen lang hile koima chan, a gel amu pha lou mai thei chu ahinla. Chuta chu mi tampi tah, gal mi tampi tah lah gamo chop lut ding ta, min he, mi hangsan tah hin anti diu ta chu, la na le che a kona chu. Ipi ti ta, ahinkho chan lou ta chu, ahinla thina ato di ta chu. Athi jou teng ta le, ipi ti ta, aman lunggel, kei lim a hi, milim an sep, kei lim a hi, statue ho an sep diu, mun chom chom a an tundoh diu, na le. Ti chu agel u ahi ti chu. Ai na ti chu, kona mu ang. Ka ngaito mo ma ngoi te. Lam bazar a che ta u chu phai hung kha lou um lou diu. Phai lang a hung ta u. Ale, bazar a, ipi ti bazar lailung tah a khun. Tua Thangal General ti pa khun. Na le, ama statue ta u chu. Saipi khat toh. Ale, saipi pa toh, ale, kho a tun u mi, i che teng ta le, i vet diu vam. Koiman kive lou pi, koiman kidon lou pi a, na le. Anoi a kisun kho, i sim kha uvam. I sim kha lou diu ka tahsan chu. Atam jong, ken jong ka sim kha lou pi chu. Koiman sim kha lou pi chu. Ahinla, min aga gel a le ama le ama chu. Jana lentah a pe kit u chu ahinla koiman alim jong avet lou pi u chu. Jana jong, atam jon jana pe lou, atam jon vet jong avet lou pi uva. Jan teng tah le uicha khat hung deh chun thah khum dep sel chun lai chun. Ipi ei het lou di na. Ahi chu. Ja kija bol ni a mi hin ha, ichan gei a ha khat doh am na le. Ahi chu he ti chu. I het diu chu ahin la. Hiche hi bol a hoiya kon a hung kondoh ham tile, mihem phatlou dan a kon a hung kondoh ahi ti. Mihem phatlou dan kit chu ipi ham. Hoi te. Hitabang a chu mi alhom poi ti chu mi themkhat deu um kit uva. Mi themkhat deu um kit uva, kihou gut sau. Coat suit an kivon diu ta chu. Torah sun chan a jil bang a hung kisa diu. Mun jouse a shiur an nei lele diu. A shiur nei teng tah le question khat dong le chun kichihsah tah ko answer khat nan pe ding, answer chu asuhsah um kit lou ding. Na. Athusei ho chu la base la chu Torah a kon a khatcha la lou diu, lungthim a kon ni an chang a thu asei diu. Thu an doh ho, adonbutna ho jong chu, hoiya kon a la ham lamkai pu lungset tah in an seipeh thei diam. Asei thei kit lou ding. Ajeh chu alunggel a kon a asep thu na le. Hiti tabang a jong mi kisa jong um kit ve ti chu ibol a. Jatanna ding ahi ti chu chu. Akhol u, abol u. Hiti tabang a bol chu, Pirkei Avot pi asei jong. Hakina, vehata'ava, vehakavod, motzi'in et ha'adam min ha'olam. Mi khat chun, kithangthip tona, ahilou le, thil deina, na, thil ngailutna, thil deina, ahilou le, chuteng tah le, slikha, chule, vehakavod, kijabolna in, leiset chunga kona mihem apaimang doh e ti. Nei sa ti chu. Ahi a chu. Mihem, ipi chu ta, mihem hina jouse hi Rav panpi asem tia. Mihem hina jouse hi abon kei a. Itiham khat na mo um jeng dan gel hih uvin ti. Abon kei a hi het diu chu. Gari, mi khat chun gari asep ta, car asep ta chu. Abon kei a chu khat, a screw khat det lou nom kha in lang le gari chu boi jeng thei dinmun chu na le. Abon kei a screw khat neocha gei a abon a ji um ten a, abon a hung kikoi chu. Ahi bang a chu Pathen mihem an sep chu. Mihem an sep ma hile, chu jouse chu abon a Pathen ajeh um tai, tahsa chung uva i phat lou nau hi na phat nau jong le. Abon chu kei a, ajeh nei tai sep mo he ti chu. Chu appendix jong hi min, ala doh doh jiu hi lang na le mi, operation bol teng tah le, kichihsah tah chu jong kho ala doh jiu hi ti chu na le. Appendix na lou khet khel lou le. Gilpi noiya khat aval doh um ji pa kha. Ala doh jiu chu, ajeh het lou lai u chu. Ajeh ibola ham het diu chu khu. Ajeh bei het diu chu, ajeh bei a Pathen imacha koi lou pi a, ipi dinga chu khu ajeh, ipi jeh a chu khu koi ham Pathen ajeh chu. Na sunga iti ham khat na, ipi ham khat jeh a dammona khat jeh a na sunga iti sei an na neh na a, iti sei dam na dammona ho hilou, slikha. An na neh teng tah le na sunga hi, virus jat khat mai chu, chu chun bacteria jat khat mai chu, chun na bu ho chu, na neh hon thil neh ho asuhmin di chu. Seimo lou in chu jouse chu thigam tai na dammo jeh na le. Athi teng tah le chun, asunga kona tua in jal seina uva kona chu lungthah thah hung potdoh ding amaho chun avel a na an toh kit diu ahi ti chu akhel dinga na. Ahi chun dinga chu mai chu appendix chu. Ai, chu chu ama min het lou va, operation a kimo la doh doh in. Pathen in thilsem abol ho hi. Ajeh neilou khat cha um poi ti chu. Tonsils, Leiset, chu ta chu. Chu mihem chunga um hina hi lang pi jong a, abon a ajeh nei tah Pathen in ahin koi ahi ti. Hia chu mihem in, eima mihina pa jong hi ajeh nei tah a inei u ahi ti. Mihina nei jouse ho. Lunghanna hihen lang, lit deina hihen lang, kijabolna deina hi ijeng jong le. Ahinla, ihet diu chu. Ahi, asa semin asei ahi ti chu. Ahile, hiche tua lunghan, kijabol deina pa in tua sei pau sa na le, in tua sei pau sa. Ja kideina kiti pa, bola sei min a sei pa hi tem. Mihem kiti chun jana ti hi adei ngai ti. Jana kiti dei ngai ti chu, ipi ti lampanga jana hi dei ngai ham ti pa het chen ngai u chu. Ipi ti lampanga jana hi dei ngai ham ti a le, mihem a kona jana dei di hilou, mihem kiti a kona jana hi imacha di ahipoi ti chu. Mihem a kona jana dei di hilou, Pathen a kona dei ngai ti. Pathen eimu sang diu, na le. Ama sanga kha special a milet jo diu pa tina hilouvin, na le. Ama mitmu a lunglhaina ichan diu pa chu. Hiche pa chu ahi e ti chu. Hethem u chu na le tua chu chi dan pa chu. Jana kidei chu mihem in. Jana idei uva le, ipi ti lampanga jana dei ngai ham, Pathen mitmu a jana dei ngai. Pathen in eimu sang diu. Lhagao lama hiche pa hi Pathen lunglhaina pa ihol diu pa chu. Hiche pa chu ahe ti chu. Achu ve le hen, jana kiti chu ipi jong mi mitmu a lunglhaina pa chu hi chu na le. Mi khat in eijabol a le, bol a eijabol hi ang. Ama mitmu a lunglhaina ichan jeh a chu hi chu na le. Achu banga chu Pathen eijabol ti chu kha special a ama sanga ilet jo diu tina hilouvin, ama mitmu a lunglhai diu pa chu ahi e ti chu. Ama mitmu a ihoi lunglhai diu pa chu. Ahi a chu, ihet diu chu Pathen lungsung uva ja deina pa ibola ikoipi u. Pathen mitmu a jana ichan diu pa chu. Hethem u chu na le tua chun. Pathen mitmu a lunglhaina ichan diu pa. Hiche ding chu ahe ti chu. Show off bol di hilou. Hiche ho lah a kona chu lampi khat chu ipi ham ti a Torah jil a kona ahe ti chu. Ahe diu chu. Newspaper lah tunga, minu kitah le le chu jana hilou pi a. Sum tampi tah anei a, insung tampi, insung a lodoh tampi tah anei pa chu, chu jana hilou pi a. Jana, chu jana hilou hi chu ja kipe na ho. Mi tampi tah um ve ta, mi a in a kache uva le, ipi asei tai. Hiche in hi ve ta, chulai mun hi lakh ijat jat a kasah doh, ka in chulai ijat la, jat a kasah doh. Ipi ti chu chu, phat chan lung, chu chu, kan na lou, mi jong, a body building a bol uva, tahsa u sep uva, chai chai le lung in ne bep seu di chun. Leiset chunga jana kiti phat phat, imacha ti lou chun. Apoimo chu ipi ham, Pathen mitmu a jana chan di pa chu. Ipi ti teng tah le Pathen mitmu a jana kichang hai, Pathen mitmu a lunglhaina iti teng tah le kichang hai. Torah a kona bou ahe ti chun. Ahi a chu ipi sei vai. Pirkei Avot in, En kavod ela Torah ti pa chu lai kona chu. Torah ti lou jana dang um poi ti te chu. Eiho in. Ihet diu chu mi ho hin ipi abol lam ti a le. Meithal in a koi uvin tin. A in ga khulai len te meithal mi avetsah u chu. Na le. Agel a le khat langa meithal nei ho chu wa, hoi ta ven meithal nei chu. Min jana pe de ham ti chu. Meithal kiti chu ja holna di mong mong hi poi ti chu ra pa ni bol a. Phachom di lou pi chu. Aphachom di lou pi chu. Murder, mi tolthat hi na vetsahna hi bou ti chu meithal chu. Ahinla, hero dihtah hin ti teng tah le. Hoitah a, ason jana Torah hung di pa chu ahe ti chu hero dihtah pa chu. Torah lampi a mihem hung che pa bou chu jana dihtah pa chu. Ajeh chu, Pathen mitmu a jana chang chu ama chu. Hethem u chu na le. Torah mi khat ahin jil teng tah le Pathen mitmu a jana chang chu. Chubang jana pa chu jana dihtah ahi ti. Chuti lou a mihem mitmu a jana hol pa chu, chu chu jana dihlou tah ahi chu. Mihem in nuina kinei chu. Na le, ahi banga chu. Kinui nom chu, kipah nom chu. Ahinla. I kipah nau pa chu, i vettup ngai u chu, i het diu chu. Mi tampi tah in football a, World Cup vet a kipah u chu. Kan na lou chu chu. Saphe a kisem, kijil lom khat, apeh chu apeh to diu. Hiche ho chu avet uva, mingol tampi tah kichom jeng diu. Na le. Gel mong mong leu hen, ngaito mong mong tauvin. Saphe khat mai mai chu. Na le, ajil lom u. Hiche pa chu apeh chu apeh to uva le avet uva mi jouse kichom jeng u chu. Ipi ham chu, lho nei lou ho di chu. Lho nei ho chu ipi ham, het diu chu. Pathen mitmu a jana chan pa chu. Na le, kipana dihtah pa chu, kipana dihtah pa chu ipi ham ti a le. Torah thu hin sei uva kona kipana i hin nei pa. Thil khat chu i hin hetthem lou. Inja jong chu question khat in put doh, i hin koi doh uva, i hin hetthem pau chu la na le. Anop dan dan pa chu. Hiche chu kipana dihtah. Torah jil a kona bou kipana dihtah hin kimu thei. Achu leiset chu i sei ma bang uva chu. Lunghan kiti jong hi thil phalou tah chu ahinla thil pha na manchah thei chu iti na man di ham. Mi in Torah toh kitoh lou thu anei, Torah toh kitoh lou a, hung cha teng tah le, ipi ding dan a, chua chu hi chun. Ipi ti dan a tia. Chu, hiti chu mihem khat chu hung cha a, Torah lampi a hung che teng tah le bou. Derech lampi, derech hayasher, lampi dih a, mihem chu hung che teng tah le bou chu, Hashem in tabang mi chu angailut e ti. Hia chu, ihet diu chu kum 40 sung sese chu, injo apat na langa isei pou chu, na le. Kum 40 sung sese chu, ibola Am Yisrael te chu, chubanga chu, ana ikhat u na le. Ipi chun, Am Yisrael te chu kum 40 sung sese a, level chu chan sang pa chu, an pha jou sah u ham. Ajeh chu, amaho in, kijabolna pa chu mihem a kona ahol lou. Pathen mitmu a kijabolna pa chu ahol u. Numei khat jong, hoitah a kitup tah a kisem ta chu, mi mitmu a la lou pi chu. Min avet leu, plain then a kisem imacha ding a jong agel lou diu. Hashem mitmu a jana sang tah chang ahi. Na le, hiche chu poimo pen ahi ti chu. Kitup tah a kisem a kona mihem mitmu a jan, mihem mitmu a imacha a kigel lou pi chu ahinla, Pathen mitmu a jana chan pa chu. Ni Am Yisrael te let dan pa chu hi chu. Pathen mitmu a len chu Am Yisrael te. Hiche chu hi chu. Ati teng tah len hai to le mitzvot lampi a hung kidei teng tah le. Hiche pa chu eihil nom chu tu chung parasha a kona. Na le. Chu chu Bilam in asei chu. Bilam in chihna mitmu a kona Am Yisrael te ahin vet a kona chu. Hiche a kona chu alet dan u ahin he. Am levadat yishkon kiti chu. Leiset chunga tua sapten pi asei vang, no man is an island ti chu. Koimacha changseh a um thei poi ti chu. Am Yisrael te achangseh a um u chu. Kum 40 jen Am Yisrael te achangseh uva, akoi u hi chu. Pathen in gamthip gam a na le. Ibola achangseh a akoi u, midang toh akimix louna ding uva. Ajeh chu Israel gam alut teng tah leu, midang ho toh, adam, akom vel a nam ho toh, hung kisukhom lou diu. Achang uva hoitah Pathen kin abol pau chu adet jing thei ding uva. Chu chu. Kom i vel kivet jing jing ngai chu, i loi te ho kivet jing jing ngai chu. Ahi chu. Chu chu Abraham Avinu jong ibola mun khat na um den lou, mun chom cheh a kichon suh, kichon to, kichon suh, kichon to jing chu na le, Abraham Avinu jong ibola. Eihil nom u chu, Am Yisrael te hi midang toh kihal pol thei hi pouve na le. Island ihiu ve ti chu. Achangseh uva um ding te ihiu chu. Ichangseh uva i um diu Pathen lunglhaina pa, kavod dihtah pa chi. Tua jana dihtah pa hol ding te ihiu chu. Pathen kijabolna dihtah chu, Hashem mitmu a jana chan diu, Hashem mitmu a lunglhaina chan diu pa chu. Hiche pa chu, hichu mihem mitmu a jana chan diu chu, imacha ding hilou, na le. Hiche pa chu eihil nom uve ti chu. Hashem mitmu a kum 40 sung sese chu, Pathen mitmu a jachan pa chu ahin hol uva, Torah ahin jil uva, amaho le amaho hung kisep phat uva kona chu, Pathen mitmu a jana hung chang uva, Pathen in gift ahin pe ta chu a kona chu, na le, hethem u chu na le tua chu, abona chu, hung che pa chu. Chua kona Pathen mitmu a kilunglhaina hung chan uva kona chu, gift gei a jong hung chang uva ti chu kipah tah a hung khat thei uve ti chu. Hiche chu apoimo pen tah, Hashem mitmu a, niseh a hi kigel jing ngai chu mihem in. Tuni kathilbol ho hi, Pathen mitmu a lunglhai channa ding hi mong mong na dem na le. Hiche mihem in kigel jing ngai chu. Hiti chu hung che thei teng tah leu, eima hinkho kiva kipah ding hilouvin, olam banga jong kipana hung kimu chu. Hichu tu chung parasha a kona ijil doh u hin tin, tua hichan chu hisah u tin, Hashem in seidoh cheng u chu, Ruth bat Sarah, damtheina hin pe hen lang, Am Bnei Menashe sunga dammona nei jouse, damtheina in pang in tin, Devorah bat Sarah, lhagao dopsangna in pang hen lang. Chu hin tin Hashem in tuni seidoh cheng seu chu ilungsung uva alut thei dingin Hashem in vang eiboh hen lang. Ama mitmu jenga lunglhaina chan uva, jana dihtah pa chu ikimu doh thei dingin Hashem in vang eiboh hen tin. Israel gamtheng tua, Israel gamtheng ijot loi uva, tua Geula Shlema. Eikilhatdamna diu pa, Geula hi cham le lungmon jenga hung ding Hashem in vang eiboh cheh ta na le. תודה רבה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.